No nii, hommik. Täna lähme jälle siis randa ja Lointsul ka siin uued vinged plätad jalas. Tšekkige seda. Täis glitteri pauk, no. Yes and no, no ma ei tea. Kuldset värvi ja siis saad glitterit teist pidi tõmmat, siis on õbedane. Vaadaks seda ülbed face'i. Mega ilus. Vaata kui puhas vesi ja millised lained. Mega. See on nii meeletult palju kalu lihtsalt. Ja see läheb nii järsku sügavaks ka. Ei saa kahjuks edasi minna. Aga vahepeal tulevad nii metsikud lained, et paljude vahel purskab nii jõhkad seda vett. Ja ma nägin mingi üli täiega suurt kala. Aga kahjuks ma ei saanud lindi peale seda. Aga äkki õnnestub seal midagi saada. Aga ma lähen tuian ringi veitsis. Mingi suur kala just hüppas vastu mul tagumikku, mida asja. No nii, me käisime ujumas ära ja nüüd tahtsime KFC-sse tulla ja tüüpis me teise pool linna kõige kaugemas KFC-sse. Aga noh, me leidsime nii palju uusi poode, et lähme neid avastama, aga praegu võtsime siis süüa. Et jah, ja just oli mingi lööma siin sees, mingi veenalt päid üksteise tehega molli, mingi pikani maas siin leiti ees. Kino vara päeval ühesõnaga segi lakkunud ennast see kuum väike ja nüüd see on erapõivast ja siis lähme juhatame seda piirkonda pole siin varem käinud aga siis seda võib räägi. Väljas on 34 graadi kuuma. Siin oli just üks tabloo. Aga kaamera ei hakkanud sellel ajal filmima. Ja üli kuum on igatud. Tavai. Ilus. Tulime õhtu hiljases ujuma ja lained on praegu megad. Tule, tule. Üli kaifa suurte lainete kalle. Mida kanni? Seda, mida asja? No nüüd tule! Tule ka peale! Natuke taha kohe. Mega! Mega äge! Super! Vesi on soojem kui õhk. Täitsab kõikis.
nagu reaalselt. Päike mägede taha ära läheb, siis väljas nagu tõmbab jahedamaks, aga vesi on nagu üli soe. Ja millegi võrrest õhtu need lained tõusevad. Nagu kaldast on seda näha, nii lähevad pool kaugemale. Ja see on reaalselt nii soe, täiega mõnus. Ei tea, ma armastan reisimist, kes ei armastaks enne. Mega ilus. Ilontsu ka. Külmetab selle kalda siis. Nagu alati, ta on meil külmavaresi. Käisime, otsisime natuke merekarpe. Pärast näitame, mis me leidsime. Midagi erilist leidnud, sest see on ikkagi põhiline turisti koht. Iga päev sajad inimest korjavad sinna. Leiaks mingi natuke kõrvalisema ranna, siis sealt saaks päris ägedeid, ma arvan. Aga no midagi ikka sain. Vähemalt. Ise korjasime natuke tegevust. Aga ilus, eh? Aga ma arvangi, et me vist läheme praegu sööma kuhugile. Ja siis, ma ei tea, võibolla on hotelli selle toimub midagi. Ja nii ongi. No jõu, täna on siis põhimõtteliselt meie viimane päev, sest homme lähme ära ja ei viitsi vist täna Google Ookeani järgi enam minna. Mõtlesime, et naudime täna siin hotelli juures. Siin on ka kõik basseinid ja mullivannid ja kõik asjad olemas. Ja varsti pannakse kõik need veevärgendused ka tööle ja mingi võimlemine hakkab selle vee sees. Oi issi. Ma ei tea, mõnus on siin ka, et ühe päeva lihtsalt tahaks puhata täielikult. Nagu kogu aeg käida, teed midagi. Ja mind suga piikutab seal. Ja nii ongi. Võibolla pärast pole näitanud teile, mis seal tagapool ka veel on. Ja nii ongi. Mõnus on. Puhkus oli äge ja... Ja midagi huvitavad toimus, eks ma näitan teile. Aga davai siis praegu. Kokteilid on ka üli head. Ja kõik need veevärgid pandi ka tööle, et varsti tuleb mõnulema minna. See on mingi mõnus kosk ja mullivannid värgid. Ja joogid on ka. Täiega maitsed, see on mõnus, magus ja hapukas korraga nagu. Tulin selle kose tagasi. Mõnus, äge, siin on kõik super mitte. Ma siis lõpetan ära praegu, davai. No nii. Otsustan, et tuleme ikkagi randa ja poisid teevad seal kõvasti trenni ja ma mõtlesin ka, et tulen elan natuke kaasa neile, et pumpavad kõvasti kõhulihased, et ma mõtlesin, et ma pumpan endamad ka täis, et võtsin ühe sokolaidi vafli ja hot dog ootab kotis ja Ilona seal juba timmib midagi oma hot dogiga, et jah, me elame poistele kaasa seal, teevad nii kõvad trenni ja siis ei tea, ujuma jälle. Loodan, et läheb pimedaks kiiresti, siis mõtlesin, et lähen pimedas ujuma, vaatan, kui ta on ja kui jahe siin õhtul on ja nii edasi. No tšau siis,
jõudsime lõpuks siis lennukiga tagasi. Ja hästi läks nagu lend. Saime esimese ritta, kohe kõige esimesed kohad. Nii et meil oli jalgade ruumisel täiega ja me saime esimesena lennukist välja. Ja me hullud ikka jooksime kohe täie pada vaiga, ma ei tea kuhu. Ja siis jätsime kohvri maha. Ja siis pidime seal tiirutama, möllama ja helistama ja siis lõpuks saime kohvri kätte. Ja siis põhimõtteliselt käisime Burger Kingis söömas. Ja siis nüüd tulime siia Viking Line'i sadamasse, et nüüd meil on 4 tundi laevani aega ja me lihtsalt passime autos põhimõtteliselt. Ootame ja siis nii ongi. Siis loodame, et laevasõit läheb kasti ja siis lõpuks väike autosõit veel ja siis oleme kadus, et mõtlesin, et teen väikse reisi lõpu. Nagu blogi, väikse blogi ka, et kõik on ikka korras, jõudsime kohale ja reis oli super ja Ilants magab seal juba krõngsus. Vaadake seda. Aga jah, et ma siis vist pean ikka lõpetama, siin korter majad on kõrval, muidu arvatakse, et mingi autovaras jälle kuskilt pirost tulnud. Aga tavai, olge tublid ja kui teile meeldis see video ja üldse see Hispaania vlog, siis visake like ja subscribeige, et tulevikus ka minu videosi näha. Ja olge niisama mõnus, et tavai, näeme siis kunagi, tšau!